Yoo, ali hee, kaatu n ka kooloo le dunta, moo le ye n call, so wo le n na kooloo, n na audio ɲiŋ kunta. So, ali a fo Musa Darame ye ko, Barrow le ye ate tomboŋ tapaleyaa kaŋ, a ye a sindi, i maŋ karte fayi a ye. Ali a fo i ye ɲaa bo Talibeh Bensouda kaŋ, n na KMC jatoo, jatamuta jatoo, kee kendoo, i ye fata a la. Aduŋ, niŋ i ka kuwo muŋ maa, i be kuwo muŋ maa kaŋ, niŋ i ko i be ɲiŋ maa la, aduŋ a be ke la i la dimbaa wuleŋo ti de. Billahi, wallahi, tallahi, a be ke la i la posinoo ti niŋ Ala ye a ke. Haa, i fata Talibeh la, i fata a la. Adama Barrow, niŋ a maŋ dookuu soto, a maŋ kuu soto, a be muŋ muta la, a ye fata moolu la. Ntolu la ɲiŋ UDP seneyaata le. Aduŋ niŋ Ala ye a ke, niŋ UDP wo le be ke la masiiboo ti ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ Ala ye a ke. A ye fata moolu la. N ko, fondinkelu, muŋ na ali ŋa funti? Alifaalu te a fo la ntelu ŋa funti jaŋ de. Billahi, wallahi, tallahi, alifaalu te a fo la ŋa funti. Aduŋ, ntelu fondinkelu, muŋ be faa la ye faa, niŋ be baluu la ye baluu. I ye a moyi le. Saayaa luŋo, moo buka baluu. Ali ŋa ɲiŋ feeroo bee ke ntolu dammalu la, ali ŋa ɲoo moyi baŋ, ali ŋa ɲoo moyi bankoo moolu, ali ŋa funti, musu kee, dinkee, kee wo musu wo, a keebaa, muŋ be funti la ye funti. Bari ka ɲiŋ muŋ fo ko ka a fo, ali ŋa ali lamoyi de, ali ŋa, tooɲaa lemu de, ɲaŋ na lamoyi la. Bari a be temboo miŋ to saayiŋ, boy, niŋ i ye moo puusi fo a najita maraajoo la, boy, a be muŋ ne ke la? Illa niŋ a ye i buntaŋ, i be boyi la jaŋ ne le. Baa, n siita wo tumoolu la saayiŋ. Moolu bataata le, i ye a moyi le, wa. Ɲiŋ waatoo kono, naafikoolu bee la kumoo, wo niŋ a la ɲiŋ moo bataata, i be a fo la mbuuroo seleta, feŋ kete. N ko nte buka wolu la wo jaahiliyaa diyaamoo moyi. N buka ali lamoyi faŋ. Just, wolu mu moolu le ti, mu naafikoolu le mu, haasidoolu le mu i ti. Aduŋ, ali ŋa wuli, ali ŋa wuli ŋa funti ŋa n faŋo maakoyi. Yoo, nte ŋa ɲiŋ ne soto, n be muŋ fo la, nte le mu Jere Sarr. N ka kumoo maŋ diyaa, niŋ a kuyaata muŋ ye fanaŋ, i hakoo boyindi n ɲe, ok? Ali hakoo boyindi n ɲe. Inshallah, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali tiɲaa. Nte le mu Jere Sarr. Ala baraka baake. Assalamu alaikum, UDP for all Gam. Ba ɲiŋ kana moolu yabu waaye. Ɲiŋ moo nonsense ba, wo le mu muŋ ti, ka a fo ko UDP niŋ i la kalantaŋ ye. Ok, ntelu mu moo kalantaŋolu le ti. I wuludiŋ, i be jihadi la jee le, ali si tek. Ali ye a miira ko so ɲiŋ be daŋ na UDP dammaŋ ne kuŋo kaŋ. Fo atelu maŋ ke dimbaa tiyolu ti. Muŋ na ali ka wasi maani bootoo la kuwo la? Ŋa a miira dimbaalu le be ali bulu. UDP ka a saŋ ɲaamiŋ bitiki, ali fanaŋ ka a saŋ wo le ɲaama. A maŋ tiŋ ko atelu miŋ ye karte fayi Barrow, atelu be maani bootoo saŋ na 500, n ka ɲiŋ dulaa le faale. Ba pare ite ma, i malubali maa, i ka a fo moolu ye ko, haa, UDP niŋ i la kalantaŋ ye a ɲaa wo ɲaa. Ite moo wuludiŋ, ali soore fo diyaamu, ite ɲanta ka wo fo le. Ali soore na for the foul word. Haa? Bari ɲiŋ faŋo ye dendiroo ka a fo ko UDP, haa, i niŋ i la kalantaŋ ye a ɲaa wo ɲaa. Ntelu le ko i ko ntelu mu parti kalantaŋolu le ti. I wuludiŋ, ite be jihadi la jee le, ite UDP diŋ moyi la ɲiŋ complain o la de. Ate le be complain kaŋ, Barrow faŋo maŋ commencé foloo ali ka complain. Ka a fo ko haa, niŋ maani bootoo mu 500,000, a bi naa fo 2000. Ali si tek, n ko kulukaŋ sumunaa le mu ɲiŋ ti. Biriŋ atelu be karte fayi la, atelu maŋ a loŋ, biriŋ UDP la agenda be diyaamu, ali ye a moyi, ali tawuta. A tawuta, a ka a fo haa, niŋ UDP mansakundaa siita nuŋ, atelu bee be jihadi la le, n ko ali ka ɲoo convince wo la. Bari i maŋ a je saayiŋ maŋ taa foloo, atelu ka wasi. Atelu faŋ miŋ ye karte faŋ fayi Barrow, ntelu maŋ diyaamu foloo fo atelu ka para. Atelu ka para. Niŋ Siise ye siloo le janfoo fo, a be capiriŋ miŋ bulu duŋ? Cafu Siise, niŋ wo ye siloo le janfoo fo, saa a be capiriŋ miŋ bulu duŋ? Atelu si tek. Bari atelu ye a expect ko, atelu ɲanta maani bootoo saŋ na 500. Muŋ na atelu karte fayi Barrow, muŋ na moolu maŋ naa ŋa ke kiliŋ ti? Haa? I wuludiŋ, i kana fo ka a fo moolu ye ko haa, UDP nkoolu niŋ i la kalantaŋ yaa. Ite faŋo moo nonsense baa le faŋo ti man. Ite, you are very rude. You know? Anyway, ɲiŋ mu section 1 le, section 2 ka naa ne, nonsense keebaa fuuriŋ. Ka a fo ko haa, UDP nkoolu niŋ i la kalantaŋ ye a ɲaa wo ɲaa. Ite sabati la i ye tooɲaa fo. Alifaa fuuriŋ, alifaa kuntaŋ, alifaa wuludiŋ. N koto ɲiŋ ne ko ye n kamfaa baake le ma. Ite ye moo jayi, i ye moo jayi, i ye naa le ka a fo ko haa, UDP nkoolu niŋ i la kalantaŋ ye a ɲaa wo ɲaa. So saayiŋ, what do you, ite ye wo muŋ ne mean, you know? Saayiŋ niŋ moo kalantaŋ, i ye a loŋ ɲiŋ kotoo ke faŋ, ɲiŋ moo stupid baa le faŋo. Saayiŋ ite ye a je ko niŋ i la kalantaŋ ye a ɲaa, bari i be tooɲaa je la, i be tooɲaa ke la. Anduŋ i ye a expect le ko UDP nkoolu ka loo tooɲaa le kaŋ, i ko niŋ UDP nkoolu be i te soŋ na ɲiŋ na. Then why do you hate those UDP? You refuse them to lead. You know? Because i maŋ a je ite be daamiŋ complain kaŋ. You was convinced by Satan. So much so UDP hate maŋ taa foloo faŋ. You started complaining. Atelu le ka start ka retrieve ka complain. UDP nkoolu be tayi looriŋ ŋa na time taa. I kana a fo ko haa, moolu be muru la kooma le. Haa? Anduŋ ite nuŋ ko UDP be wo le ke la kaŋ. Kuu jamaa le maŋ ke de, sumentolu maŋ ke de jaŋ, koroketolu maŋ ke de jaŋ, UDP nkoolu ye buloo duŋ. At least ka doobaalu maakoyi. Ka kuwolu, ka feŋolu saŋ ka naa ka seŋ ka waafi moolu ye cheap price. Sumentoo maŋ ke de jaŋ, UDP nkoolu ye a koota, ye a kuwo ke le jaŋ. ka moolu maakoyi. And this is an example. Kuu jamaa le keta. Ite ye wo je, i ye baŋ, i ye tooɲaa nakari, bari i maŋ a je. Dimbaa tiyoo le, and ite, look, m maŋ a loŋ m be a fo la, you can't expect to play with fire without getting burned. A be teŋ ne. Ɲiŋ dimbaa, ɲiŋ a hawuroo bee be jee la i kuŋo le kaŋ, inshallahu rabbi. Sitek. Saaho Kambi. Wo le Laabunda Janoo le mu. A te fo la ɲepeti koo, Soko Dabo. Hani ɲinoo faŋ a te fo la a koo. Buŋ kono ayitemoo, a te fo la a koo. Darapoolu niŋ poncoolu niŋ bagaasindiŋolu ɲiŋ. A te fo la a koo. I bula i ye Sitek. I maŋ feŋ je foloo. Bayiri ite i ye moo koŋ, i ye moo koŋ, fo ite faŋo ye a je ko ɲiŋ ne mu tooɲaa kelelaa ti. I ye a koŋ a la wo tooɲaa keloo kaŋ. Ntelu maŋ diyaamu foloo, UDP-nkoolu, m be deeriŋ. Itelu be a fo la ko, haa, m be muru la koomaa la. Ok, ate naata kontrakoolu la nuŋ. Saayiŋ de, ID kaati je bitikoo to. Ka a fo ko n taata bitikoo kono, ŋa n na NPP voters kaatoo bondi, ŋa maani bootoo saŋ 500. Fankuŋ, fankuŋ nene sulandiŋ saayaa. Miŋ be kuusi, wo le be kaasi. I ye Sitek, baax na daal. Sibona Jallow. No, i ɲaa kaasi ɲiŋ moolu la fo. Ɲiŋ moolu maŋ feŋ je foloo. I ɲaa kaasi ɲiŋ moolu. Bari ntelu meeta muɲa la le ko 22 years. UDP-nkoolu nene maŋ maani bootoo la siyaa kumboo jaŋ. I be deeriŋ tek. A koleyaata ɲaa wo ɲaa, because maalaŋolu le be i bulu. Diaspora-nkoolu, UDP-nkoolu, ŋa Ala tentu baake. Diaspora-nkoolu ye UDP diŋolu back. You know, i ka moo faŋo je, a niŋ i maŋ deŋ feŋ na, bari i la UDP diŋyaa kaŋ, a ye tara tubaabuduu, i ye i buloo dii koteŋ, i ye i maakoyi, ŋa wo je jaŋ ne. 22 years, wo bataa kono, ŋa n sabari wo le kono jaŋ. Bari UDP, n ka nene maa je a be daaboori daane la Soko Daasana. I ye a understand le. I daaboo i la kuwo to foloo. Itelu maŋ taa foloo. Ok. Itelu ye a expect ko niŋ i ye kartee fayi nuŋ rek. So every week rek maani booti toonoo buka duŋ itelu yaa le. You fool the elders, but you can't fool the youths. Very primitive and backward people. Bula rek, itelu ye complain, ntelu be tayiluriŋ ne. Ntelu ka i kenkeŋ dulaalu to. I ye a loŋ dindiŋ borilaa baa, a be duŋ keɲoo to. UDP-nkoolu, ali sabari de. Ali ŋa sabaroo kafu. Inshallahu rabbi. Tooɲaa la a diminta ɲaa wo ɲaa, bari ali ŋa sabaroo kafu. Because Mansa Tallaa faŋo ye a loŋ ne ko m be baaroo miŋ ke kaŋ, a ye miŋ fo a la mantoolu ye, m be wo le ke kaŋ. A ye miŋ fo a la joŋolu ye, m be wo le ke kaŋ. You know? Ala faŋo ye miŋ fo a la joŋ ko, niŋ i ye i baadiŋo je a be jihaadoo kono, wuli i ye a maakoyi, i ye a bondi wo jihaadoo kono. I ye i baadiŋo je moo meŋ ko i be a la ɲantoolu tiɲaa kaŋ, wuli i ye loo, i ye a la ɲantoo kele. Because Ala faŋo ye wo le fo. Anduŋ UDP-nkoolu be baarariŋ wo le kaŋ. Bari niŋ i ye a je bii, ali ye a expect ko n saŋo maŋ ke, Ala ka n batuŋ dulaalu to. Ala ka n kenkendi dulaalu to, ŋa taa ŋa sembe jee kak. I ye a loŋ kuluŋo niŋ a kositeeta. I ka ɲiŋ diŋolu je podimpo aniŋ ɲiŋ juwaana kuluŋo, wolu ka tambi le. Ɲiŋ kunuŋ toonoo naata taa fo a kositeeta. A banta. So n ka kosite le, Mansa Tallaa ka n samba dulaalu to. Waafoo miŋ ye a loŋ ko niŋ n kositeeta, n te jiijaa la. UDP-nkoolu, ali sabari. Mahlan, Arabu keebaa faŋo ko de. Mahlan, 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 ali sabari. N ka taa naŋ ne de. Mansa Tallaa ka n na kuluŋo samba, n be taa kosite la waafoo miŋ to. Wo waafoo, n na kayiroo be wo le to. Baba Ousainou Darboe, n be i kooma, n maŋ discourage de, n maŋ jiki la teyi, n maŋ sirika soko n si siri ma. Sallahu rabbi. Sibona Jallow, i ɲaa kaasi ɲiŋ moolu. Maani bootoo, i ka wo le complain. Palaasoo maŋ naa foloo. Aniŋ i la metere metere kuwo le ka milike. Ka ɲoo la jiye kuwolu yoolendi. Wolu fanaŋ maŋ naa foloo. Sitek, audio are coming. Ali Sitek. I la audio, they are showering like a rain. Ali Sitek, inshallah. Yeah, man, bro. Boy, bro, i ye a bee le fo, man, bro. Honestly speaking, bro, i ye a bee le fo, man. A be wo le ɲaama, doolu maŋ a faham. Adama faŋo be miŋ na, ntelu bee ŋa wo diiloo ke Gambia le. M bee ŋa wo diiloo ke Gambia le. Fo biriŋ ntelu ŋa n koo dii, ntelu ŋa wo diiloo bee ke le. Moo ka a la koridaa dii la, koridaa caaboo bee dii la. I ye a rent. After i ye allowance soto jee. You know, ntelu bee ŋa wo ke le, bro. I ye miŋ fo rek, Adama maŋ nte faŋo daŋ, a la business o a maŋ nte daŋ. A ye miŋ ke, nte faŋo si miŋ ke noo, Adama faŋo te wo ke noo la. Diyaamoo faŋo beteyaa n na buloo la. So a be wo le ɲaama. Adama maŋ feŋ ne faŋo loŋ. Wo le naa a ka bankoo cika ka a dii Macky la. Macky ye feŋ wo feŋ fo Adama, Adama be wo le ke la. Bari comme i ye miŋ fo rek wo le, itelu le juloo le duŋ. I ye a loŋ faŋ UDP miŋ ke tawtaŋ moo le, i ka a expect ko niŋ kaari naata a be joo la le. Ite faŋo nene moo wo moo ye a la agenda faŋo taa, a nene be looriŋ faŋ ka atelu la kumoo fo, atelu miŋ ye ate tiɲibaliyaa. Bari feŋ teŋ fo haasidiyaa. Bari tooɲaa be sabati la ali na boroo la. I ka miŋ fo wo doroŋ ne bi jee. Believe in me. I ka miŋ fo wo doroŋ ne bi jee. N ko m be moolu bee kontoŋ na minnu be forumoo kono. Ko nte maŋ fota faŋo le soto saayiŋ, a hakkumoo banta m bulu le wo. Ɲiŋ kuwo m buka paree fo moo ye a kacaa fo wulindi fo m be daamiŋ to, because a maloo warata baake. Yes, niŋ i ye kunuŋ miira, kuwo ɲiŋ starta daameŋ to. Ɲoo saboo keta, kuma jamaalu fota, sobi ɲooloo keta, teeri jamaa ɲoolu kuntuta. Itolu ka miŋ fo bii, i la kumoo loota le de. Nte de ŋa wo le je. Because hani Jammeh faŋ, niŋ a maŋ a faŋ saba nuŋ ɲiŋ kuwo kono, a ye a faŋ dundi jee, niŋ a faŋo naata, i si kuwolu bee, i si a arrest noo, kuu te bo la jee, because i ye ɲinnu arrest daameŋ to, ate fanaŋ, ate kana la. So that's mean ate taa faŋ maŋ guarantee nuŋ jee. So a ka munta ko ɲinnu i ka miŋ fo nuŋ, wo le keta wo, woto ntolu wo saayiŋ kay. Diyaamoo siyaata, diyaamoo siyaata, ko maloo keta le wo. Yes, n ka doolu je i be defend kaŋ, ka a fo ko military aniŋ fenkoolu a maŋ ke kiliŋ ti. So why i maŋ wo fo nuŋ since before ɲinnu be naa la? But i ye negotiation o ke fo ɲinnu ye naa. Then wo tumoo military kuwolu naata ka feŋ je ka a fo ko military la luwaalu. Fo itolu maŋ wo loŋ nuŋ since ɲinnu be naa la? Konte ɲiŋ kuwo kay, a be taa kaŋ, a taata ɲaameŋ noo, diyaamoo siyaata. Ala maa sooneeyaa la. Mister Colley, i ka Barrow je, Barrow tawta le ɲiŋ ke. We will not blame anyone, we will blame directly Barrow. Anduŋ Barrow niŋ a maŋ lafi wo la, Barrow kana a miira ko a be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ de, moolu be ɲaakasi la a la le. A niŋ a miira a be siiriŋ wo siiraŋo le kaŋ, anduŋ moolu te sii la i ye kuma fo, moolu be kumoo fo la le. Look, you know, a ka a la moolu miŋ, i ye a loŋ, they think that, you know, this Essa Faal and Ba Tambadou and others, they think that itolu ka miŋ miira komi moolu silata i la le. That's what they think. Aniŋ i la chief of staff soolu, you know, itolu le lafita moo bee, itolu le lafita moo yaboo le faŋo, i lafita moolu le yabu la. That's the only thing. Yabaatee loŋ miŋ ye a loŋ ko wo yabaatee a be bo la wo bankoo kaŋ ne. Niŋ itolu ka a miira ko moolu le, i ye a loŋ all these fenkoo i ka tara siiriŋ ne, i ka a miira moolu silata i la le. Respect wo le bi jee, people give them the respect. And Adama Barrow moolu ye a buuɲaa le, moolu le campaign ta Adama Barrow, we campaign for him, pour a ye election o win. I ye a loŋ Adama Barrow, a la moolu le bi jee minnu ye a loŋ ko i ka tara siiriŋ ka a fool, telling him that hani without APRC i be election o win na la, a dunta jana. Wo le ye a tinna a lafita ka wo le jaayi, bari niŋ a ye a jaayi, billahi a be a regret la le. Adama Barrow le be a regret la ka tambi moo ti. N ko muŋ na, n ko ate le be mansayaa la? Ntolu maŋ tara mansayaa la. N ko a ye kordaalu le loo, kordaa ɲiimaalu be a bulu, a ye moto ɲiimaalu borindi, a ye tara jee. A ye taa fo sooma, fo a be wo moto ɲiimaalu borindi la, aniŋ minnu ka wuraa noo kaŋ, fo wolu faŋo be i la moto ɲiimaalu borindi la. Ŋa taa rek. Pour i ye a loŋ i ka tara i ka moolu belittle, ka tara ka moolu je. I ye a loŋ Afrika mansakundaa niŋ i ye a je i ka toora, because of miŋ na i buka tooɲaa le taamandi. I bee le moo ti, i buka tooɲaa le taamandi, because tooɲaa niŋ a buka taa, niŋ i be diyaamu la moo doolu ka funti i ka a fo ko i be defend la. To defend them of what? Why they bring them here then? Why i be naati la? Fo ɲinnu, do you think these people are stupid? Niŋ Adama Barrow ate la brother, niŋ a ye a loŋ ko i be a muta la le i ye a soroŋ, Adama Barrow be soŋ na a la brother ye naa i ye a muta i ye a soroŋ? A te soŋ na a la. Ba Tambadou himself, do you think Ba Tambadou will accept to bring his brother, a ye a loŋ ko i be a soroŋ na le, a naati i ye a soroŋ? He will not do it. So n ko, let's call a spade a spade. N ko, n kana tuluŋ ɲoo la. Ɲiŋ maŋ taa tulunta ɲoo la de. Ntolu le loota jaŋ ŋa ɲiŋ campaign o ke jaŋ. If they think that, you know, people are going to sit and watch this, moo te n jiibee la de. Billahi ɲiŋ te tambi la wo ɲaama. Fo a be ke la sanji 100 ti ɲiŋ, fo Ala ye n siyo koloŋ luŋo miŋ na, then ŋa dahaa. Yeah. Niŋ itolu ye a miira moo, people will sit and watch these things. Hani moo kiliŋ pete a se kuu ke noo wo bankoo kaŋ ne. I ye a loŋ i ka tara siiriŋ ne i ka moolu belittle, i ka a miira moolu te kuu ke noo la. Ŋa taa rek. N ko security ka tara jikiriŋ wo le. Wo the same security, m bee ŋa a loŋ ne security ka taama ɲaadii le. Fo Yankuba Dramé, ɲinnu lafita moolu yabu la le, i lafita bankoo taa la ka a ke miŋ ti, a te ke la wo ti. Bankoo, that country belong to anyone. Any each of us, you know, ŋa ye semboo miŋ soto jee, ŋa wo semboo le soto. So i kana i faŋo neenee wo la, i ka tara i faŋo ɲiŋ neenee fale, i ye tara neenee wo la. I mean, moolu bataata ɲiŋ nonsense diyaamoo la all the time. How long are we going to keep on this talking, talking all the time? N ko, i ye domoo ye, i ye kaajoo faraa ye, i ye kuu, everything bee ke hadamadiŋo ye. Hani ka bii a maŋ paree ka i je, niŋ i maŋ i je, saayiŋ muŋ ne bi jee koteŋ? N ko i be miŋ jaayi kaŋ, ŋa wo jaayi, bii a ye daŋ wo to. Anduŋ Sool Baalu, i be i bula la le de. I'm telling you, i be i bula la le. I ye tara jee, i be i bula la le. By hook or hack i be i bula la. Niŋ i be i soroŋ na, i be kaaɲi ɲolu bee le muta la i ye i soroŋ, ŋa a je ko wolu bee soronta le. Bari ite moolu picking, pick here, picking there, i ka taa i ka moolu muta. Since TRRC loota, what is going on? I ka tara i ke na, i ka picking ke, you know, ka taa joolaalu ke i muta ka i soroŋ. Niŋ moolu diyaamuta i ka a fo tribalist. Nte le ka Yaya Jammeh, nte ka Yaya Jammeh against nuŋ jaŋ ne, hani waati wo waati ŋa a against le because ŋa a loŋ ne ko a miŋ ke kaŋ is not correct. So niŋ wolu siita, niŋ moolu diyaamuta i ka a fo tribalist, muŋ tribalist loŋo ti? Niŋ i be feeyaa la, feeyaa, ka kara kiliŋo ji. Yoo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Victim Network. Yoo, comme n je meŋ fo kaŋ bii teŋ, Ibrahima Jara ɲolu fele wo le fo kaŋ. Danfa, Ibrahima Danfa, Ala mu nii sara la, Ala mu nii baraaji la, Ala mu atelu siifaalu mee la duniyaa kono. Ala mu atelu siifaalu fanaŋ siyaa la Gambia kono. Yaa Rabbi Mansa Fonden Sire. I ye i bayi. Allahu taala Manso, Ala mu i sagoo loo la. Ibrahima Danfa, Ala mu i sagoo loo la Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ma. Ala mu i sagoo loo la i bayilaalu ma. Yaa Rabbi Mansa Fonden Sire, Ibrahima Danfa, i be meŋ ɲiniŋ kaŋ, Ala mu Ala ka a dii i la. Ibrahima Danfa, atelu siifaa mu banku dookuulaa ti. I kawata duniyaa banku wo banku ma, ko a keta bankoo ti. A bankoo keta bankoo ti. Atelu siifaa lelu be jee. Haa, atelu siifaa lelu ka bankoo ke bankoo ti. Wallahi. Niŋ banku wo banku, hani Europe jaŋ, niŋ i ye a je Europe keta Europe ti. Niŋ i ye a je duniyaa bee be Europe bayindi kaŋ. Ibrahima Danfa, ali n na audio samba, atelu siifaa lelu ka Europe ke Europe ti. Atelu le ka Europe keta Europe ti. Aduŋ i bee la laahiroo fanaŋ tara, i bee la arijannoo tara Ala bulu. Haa. Bituŋ m be i nafoo kaŋ, ɲiŋ airport ka taa heure 20 taa moolu bulu. Niŋ moolu be funti la heure 20, niŋ moolu be duŋ na heure 20. Ibrahima Danfa janna wo le fo i janna a bayi a la dookuwo la. Bari nte Gambia diŋ bee ka paree ɲiŋ na. Moo wo moo niŋ i taata airport to, hani transo i kana a joo. Transo i kana a joo. Aduŋ na dipiteelu fanaŋ na funti ka kuma fo ɲiŋ to immediately Gambiyankoolu ye saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ ne ka kuma fo moolu ye. Kaatu ɲiŋ mu nene maa joo le ti. Aduŋ Gambiyanko dipiteelu niŋ ali maŋ funti. Wallahi billahi, Gambia mansakundaa niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, ali be airport soroŋ na saayiŋ saayiŋ, ali la Gambia airport a be soroŋ na le. Baawo moo te fulaayoo taa la ko i be taa Gambia airport to. Moolu be taa jii la banku koteŋ ne kaŋ. Haa, m bee si airport fili jee. Kori here fanaŋ mu ɲiŋ ti? Kori here fanaŋ mu ɲiŋ ti? Koni moo a tulu moo la bari a ɲanta dandulaa soto la. A ɲanta, ɲiŋ haraamuta le, ɲiŋ mu kuu haraamuriŋ ne ti. Ɲiŋ mu dana tamboo le ti. Nene maa joo meŋ nene maŋ soto duniyaa kono, wo le mu ɲiŋ ti. Adama Barrow, Adama Barrow, Adama Barrow, ite mu muŋ hadamadiŋ qualité siifaa joŋ ti? Adama Barrow, ite mu muŋ hadamadiŋ qualité siifaa joŋ ti? NPP-nkoolu, nte maŋ laa Gambia diŋ mu NPP-nkoolu ti mennu be Adama Barrow nooma. Nte maŋ a miira Gambia diŋ mu atelu ti. Airport dali heure 20. Niŋ i be bo la heure 20, niŋ i be duŋ na heure 20. Moolu ka tiketoo meŋ saŋ, wo kuwo muumee bee ka tara i la tiketoo le kono. A be ko wo heure 14, i be wo meŋ dii la i la silaŋ. Aha. Aha, pour muŋ na? Daliila joŋ kaŋ? Daliila joŋ kaŋ? Bituŋ Gambia, bituŋ Gambia, ali i jiibee de. Gambia be kati noo la ɲaadii? Moo barkariŋ wo barkariŋ, niŋ meŋ barkata, a lafita ka Gambia dadaa. Adama Barrow ko le ka ke le ɲogo ti, ka i bayi. Comme Talib Bensouda meŋ, a je keloo wulindi kaŋ Talib Bensouda meŋ nooma. Haa, Gambiyankoolu, atelu ko ali lafita ali la bankoo la le baŋ? Ali ɲaa be moo la, moo meŋ maŋ lafi ali la bankoo la, a be ali la bankoo kasaara kaŋ, a be a tiɲaa kaŋ. Feŋ feŋ niŋ a lafita ka atelu bondi kayiroo kono, a ka sapi wo kaŋ, a ka wo la haajoo tiɲaa, a ka wo bayi. Meŋ si atelu halaki, ka ali la duniyaa halaki, ka ali la duniyaa bee tiɲaa, a ka wo tu do, a ka wo taa, a ka dookuwo dii wo la. Gambiyankoolu, ali be sigiriŋ ɲiŋ ne kaŋ, Gambiyankoolu? Ali be sigi la ɲiŋ ne fanaŋ kaŋ baŋ, Gambiyankoolu? Ali be sigi la ɲiŋ ne kaŋ baŋ, Gambia, nte be ali ɲininkaa la, Gambiyankoolu, ali be sigi la ɲiŋ ne kaŋ baŋ? Niŋ meŋ ko lafita ka bankoo dookuu, Adama Barrow ka wo le bayi. Niŋ meŋ lafita ka Gambia dookuu, Adama Barrow ka wo le bayi. Bari niŋ meŋ lafita ka Gambia tiɲaa, Adama Barrow ka wo le tu, palaasoo dii wo le la. Wo le mu ɲiŋ ti. Wo le mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ, fo ɲiŋ mu bankoo la kayira le ti? Fo ali maŋ a je ɲiŋ meŋ be keriŋ, niŋ ɲiŋ continueta, labaŋ moo te Gambia biyee saŋ na. Moo te tiketoo saŋ na ka taa Gambia, jiki Gambia. Moolu be Gambia fulaayoo bula la le. Pour daliila joŋ na? Daliila joŋ na? Assalamu alaikum, ga ko po moro, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali kontoŋ. Kumakaŋolu be ke kuuri be la, donc, meŋ ŋa ɲiŋ wo dii wo kii, nde Maari ye a baraka baake, baake, baake. I ye a loŋ, nte de, nte fanaŋ ka wo le fo de ɲiŋ. Nte kara fo de Gambia diŋ lansaaroo te bula la Barrow nooma de, nte fanaŋ kara wo le fo nak. Nte fanaŋ de, niŋ i be ŋaniya kuu kiliŋ wo la. Ko moolu mennu ka bula a nooma fo Gambiyanoolu le mu de, nte maŋ a miira. Kaatu Gambiyanoolu jihaadoo meŋ be wolu kaŋ, Gambiya fannaa wo fannaa la. Wala ite naata airportoo la, pooroo la kuwo, niŋ i ye pooroo la kuwo fo i ye, niŋ ite ye motoo saŋ Europe jee, i ko i be motoo fintindi la pooroo le to wo. Wo luŋo le i ka meŋ dii i la wotoo faŋo, i ye a dimbaa laa la, i ye a malaa, i ye fo le fereŋ. I ye a loŋ niŋ i be a fo la corruptionoo be fannaa bee le la wo. Yoo, mennu kara a support, nte kara a fo le de wolu. Niŋ i la kambiyo diyaa fanaŋ be timmariŋ, nte a maŋ kita la domandiŋ. Ala diyaamoo siyaata, ɲiŋ moolu te i la side. Correctionoo be fannaa bee la. Ala president, niŋ i kana diyaamu correctionoo la domandiŋ a ka fisiyaa, bari ite kay be deyiriŋ tek. Ite te feŋ fo la. Ite kay kono ala dinna a domo doroŋ. Bari ko be kasaara la ɲoo kono, businessman la, a diyaata moo ɲiŋ ye, a diyaata moo wo moo ye, kuu wo kuu diyaata i ye, niŋ i be a fo la UDP Ousainou Darboe. Muŋ na bankoo problemoo meŋ be bankoo kaŋ, i te wo régler la foloo? Baluwo felendiŋ bii, niŋ i ye a waafi ɲinaŋ, sini i si taa saŋ ɲinaŋ. A pooroo te maa la, pooroo te maa la. Wo ŋa ali kontoŋ, ala baraka.